Inatsisartunut ilaasortaasimasut ilaasortaajunnaarnersiutillit ilai atorfimmik allamik atorfinitsitereerput. Ilaasortaajunnaarnersiuteqarnerli apeqqusersorneqartariaqanngitsoq Siumumeersoq isumaqarpoq. Nalunngilarpummi qinikkat inuiaqatigiinni annertoorujussuarmik kivitseqataanikuusut. Allanillu nutaarsiassaateqarluta pingasunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisiuk. Qulequtarisarput aallarniutigeriarutsigu. Inatsisartunut ilaasortaajunnaartut 18-it ilaasortaajunnaarnersiuteqarnerat apeqqusersorneqassanngitsoq politikerit isumaqarput. Aningaasat taama amerlatigisut. Inatsisartunut marsip aqqarngani qinersereernermi inuit qinigaaqinngitsoortut 18-it Inatsisartuni ilaasortaajunnaarnersiuteqalerput. Tamanna KNR-ip allagaatinik takunnissinnaatitaanermut pissarsiaani paasinarsivoq. Inatsisartunut ilaasortaasimasut ilaasortaajunnaarnersiutillit ilai atorfimmik allamik atorfinitsitereerput. Ilaasortaajunnaarnersiuteqarneq apeqquserneqartariaqanngitsoq Siumumeersoq isumaqarpoq. Taamaattumik apeqqusersuiniarneq aammalu qinikkat taama assigiinngitsut taarserneranni inatsisinni malitassanik toqqammaveqarluni taamatut aningaasanik pisussaaffimmik naammassinninneq apeqquserneqarsinnaanngitsoq. Nalunngilarpummi qinikkat inuiaqatigiinni annertoorujussuarmik kivitseqataanikuusut. Inatsisit malillugit Inatsisartunut ilaasortaajunnaarnersiuteqarnissaq pisussaaffiuvoq. Inuk ataaseq qaammammut 38.150 koruunit missaannik pissarsisarpoq. Uanili qinigaaffimmi Inatsisartuni ilaasortaajunnaartut marluk assersuutigissagaanni ukioq ilivitsoq akissarsiaqartinneqassapput. Aamma suliffimmut allamut atorfinereeraluarpalluunniit. Ilaasortaajunnaarnersiutit pisussaaffiupput. Oqarnittut nunat aamma sanilerisagut aammalu politikkikkut suliaqarsimalluni. Taava suliffeqarfimmut arlaannut pulaniaraanni ajornartorujussuusarput maani nunatsinni pissutsit taamaatsillugit. Pissutigalugu qalipaasersuineq allatullu isumaqarneq tunngavigalugu ilaatigut suliffeqarfinnut appakaanniarnerat inuppassuit ajornartorsiutigisarsimavaat. Qinikkatut suligaanni inuttut pilliuteqarfigingaatsiarneqartartoq Atassutip siulittaasua oqarpoq. Politikkimi sulineq inuttut annertoorujorujorujummi akeqartarami allatut isigineqalerni naqissuserneqartarneq akerartugaasarnerit nikanarsarneqartarnerit sorpassuillu aqqusaarneqartarput taamaammat allatut ajornaqaaq minnerpaamilluunniit taamanna inissiinikuuneq atugassaqartitsineq inuunermut nalinginnaasumut utersaariartuaaleqqiffimmi politikkiminngaanniit isummat anillatsikkiartornerani allatut ajornaqaaq atugassaritita taamaattariaqarput. Erik Jensenillu Aqqalu C. Jeremiassen taperserpaa ilaasortaajunnaarnersiutillu eqqartorneqarnissaat Siumumit pissusissamisoortorineqanngilaq. Qinikkat soorlu assersuutigiinnarlugu meerartalinnut atukkat imaannaanngitsorujorujussuit sinerissamiittut ilaquttatik qimallugit pilliuteqarnikoorujorujussuit taamatut isiginnittariaaseq tulluartuusorinngilarput qinikkanut annertuumik aningaasanik tunisinertullu soorlu nipeqartinniarneqarnissaa isumaqanngilagut pissusissamisoortut Siumuminngaanniit eqqartussallugu. Inatsisartunut ilaasortaaneq qanoq sivisutiginera apeqqutaatillugu ilaasortaajunnaarnersiuteqartarnerat aalajangerneqartarpoq. Alluitsuppaani angut utoqqasaaq illup silataani toqungasoq ippassaq marlunngornermi nalunaaqutaq 19.05 nassaarineqarpoq. Angut iluatsinngitsumik uummarsarneqaraluarpoq. Toqutsisoqarsimanissaa politiinit ilimatsanneqarmat suliaq misissuiffigineqarpoq. Angullu tigusarineqarsimasoq politiit pigaartuat Paul Kreutzmann ilisimatitsivoq. Politiit aamma neriuutigaat suliaq pillugu piaakannersumik paasissutisseeqqissinnaassallutik. Nunanut allanut ilisimatusarnermullu naalakkersuisup Vivian Motzfeldtip Frankrigip nunanut allanut ministeria Jean-Noël Barrot Parisimi ippassaq ataatsimeeqatigaa. Naapeqateqarnermi danskit Parisimi aallartitaa Hanne Fugl Eskjær aamma peqataavoq. Trump nunarput pillugu oqaaseqartareersoq Frankrigip kalaallinut tapersersuilluni qisuariartut ilagaat. Frankrigip nunat tamalaat akornanni naapitsinissanik siunertalinni nunatut siullertut tikeraarparput, maanilu Naalakkersuisut sinnerlugit Frankrigip piffissami ajornakusoorfiusumi tapersersuineranut qujaniarnerput oqaatigaara, Vivian Motzfeldt oqarpoq. Taamatuttaaq nunanut allanut ministeri Kalaallit Nunaannut tikeraarnissaannut qaaqquneqarpoq, qaaqqusissullu ilassilluarneqartoq Naalakkersuisut naggat.gl-imi allaaserineqarpoq. Tasiilami internettikkut attavilunnera kigaappallaarneralu sapaatiummat akerliussutsimik takutitsisoqarmat ilaatigut uparuaasoqarpoq. Aaqqiissuteqarnissarlu siunertaralugu Tusassi maanna isumaqatiginninnialeruttorpoq. Nunarput isorartoqaaq, innuttaasullu 57.000-it missaanniimmata attaveqaasersuinerit aningaasartuuteqarfiusartut Tusassimi pisortaaneq oqarpoq. Men vi må også bare erkende, at der er nogle omkostninger, der er nødt til at være for at kunne drive en internetservice. Internettikkut kiffartuussinerup aningaasartuuteqarfiunera miserratigissanngilarput. Taamaattoq illoqarfinni pingasuni satellittikkut attaviit akikillineqaqqammerput. Vi har netop reduceret priserne i satellitområdet, det vil sige Qaanaaq. Atuisut amerlanerunissaat anguniarlugu Qaanaami, Ittoqqortoormiini Tasiilamilu satellittikkut attaviit sukkatsillugillu akikilleqqammerpavut. Tamannaaq qujanartumik iluatsippoq, atuisummi amerleriarujussuarsimapput. Tasiilami internettikkut attavilunnera pillugu akerliussutsimik takutitsinermi aaqqissueqataasut Tusassimit oqaloqatigineqareerput. Unammillernartoqarneralu nassuerutigaa. Ja. Altså, jeg anerkender fuldt ud. Aap, Qaanaami, Ittoqqortoormiini Tasiilami nunaqarfiillu eqqaaniittuni attaveqaatitigut unammillernartoqarnera miserratigissanngilara. Internetsip arriinneranut ilaatigut pissutaavoq Greensat satellitsi atorneqartoq ungasilluinnartumiimmat. Sukkanerusumillu attaveqalernissaq anguniarlugu isumaqatiginninniartoqarpoq. Konkrete planer. Periusissiaq nutaaq 2025-miit 2028-moortoq suliareqqammerparput. Suleqativut Low Earth Orbit satellitsikkut internetsimik pilersuisinnaasut isumaqatiginninniarfigivagut. Satellitsimmi taakkua nunarsuarmut qaninnerupput sukkanerullutillu. Neriuutigineqarporlu piffissami qanittumi isumaqatigiissusiortoqarsinnaassasoq. Så vi forhåbentlig ultimo året, altså i slut 2025 naajartornerani 2026-luunniit aallartinnerani nioqqutissat tassa internetti sukkanerusoq neqeroorutigisinnaalissallugit neriuutigaara. Soorunami satellitsikkut immallu naqqatigut kaapilit attaveqaatai assigiinngissuteqartuassapput, sapinngisatsinnilli aporfeqannginnissaa angorusupparput. Sorsuffissuarmi Gazami pisut maanna takusaqarfigissavagut. Tuluk nakorsaq pilattaasartoq Tom Potokar Gazami pisut pillugit ima oqaluttuarpoq. What can you say? I mean, it's horrific. Gaza has become a slaughterhouse. Qanoq oqassanerpunga? Amiilaarnarpoq. Gaza toqoraavinngornikuuvoq. Tassa taamaappoq, toqoraavissuaq. Israelip Palæstinamiunut suli qaartartumeerisaqattaarpoq. Sakkutuullu Gazami Hamasimut sorsullutik. Tamatuma saniatigut nerisassanik, nakorsaatinik orsussanillu Gazamut ullut firsingajaat eqqusseqqusinnginneq atuussimavoq. Lastbiililli ikiorsiissutinik usisut Gazamut ulluni kingullerni pajukkaluartut pisariaqartitsineq suli annertoqaaq. Because of the blockade, there's so little stuff getting in, there's no food getting in, so people are starving. Mattussisoqarneratigut eqqussat amerlanngillat. Nerisassanik eqqussisoqannginnera pissutigalugu inuit kaatsinneqarput. Nakorsaatinut atortussat ikittuararsuit eqqunneqartarput, kisianni aamma maluginiagassaq alla tassaavoq aseruatiterinerup qanoq annertutiginera. Khan Yunisimi Stalingraditut isikkoqarpoq. Sami samiiginnassaagut, Gazami Palæstinamiunut tapersersuinertik takutinniarlugu Israeliami illoqarfiit pingaarnersaanni rummimi ullumi akerliussutsimik takutitsipput. Gazami sorsunnerup unitsinneqarnissaa Italiami Inatsisartoqarfiup silataani akerliusut allagartalisaarlutik piumasaraat. È in atto un crimine contro l'umanità. Nunarsuarmiunut ingerlaavartumik pinerliineruvoq, inuiannik toqoraaneruvoq, taamaammat isumaqarpunga eqqortuusoq anniaaterput nilliatigissallugu, naakittaalluni sorsunneq unitsinneqarniassammat. Nunatsinni pisut uterfigeriarutsigit. Meeqqat Atuarfianni atuagarsornerup saniatigut suliffeqarfimmi sulineq. Ukioq atuarfiusoq aallarteqqippat maani Qaqortumi Tasersuup Atuarfiani 9. aamma 10. klassimi atuartut ilaasa misileraataasumik tamanna ingerlattussanngorpaat. Tasersuup Atuarfiani atuartut angajulliit ilaat aasaanerani atuanngiffeqareerlutik ukioq atuarfiusoq aallarteqqippat sungiusimasaminniit allaanerusumik misiliisapput. Sapaatip akunnerani marloriarlutik atuarfimmiitassapput. Taava sapaatip akunnerani pingasoriarlutik suliffeqarfimmiissapput. Tassa ukiup ingerlanerani suliffeqarfiit assigiinngitsut aqqusaassavaat. Misileraataasumik taama ingerlatsinissaq Namminersorlutik Oqartussanut qinnuteqaatigineqareerluni akuerineqarmat misileraataasumik ukiuni sisamani ingerlanneqassaaq. Siunissami atuartut taakku piumassusaat katannginniassammat siunnerfilimmik aqqutissiuutissagatsigu. Ilaannikkut katattaqartuartarpugut atuartunik atuagarsornikkut unammillernartorsiuteqartillugu. Meeqqat Atuarfiini angajulliit ilaasa atuagarsornikkut kinguaqqasut inuussutissarsiutinut ilinniarfinnut ingerlaqqinnissaat oqinnerulersinniarlugu suliniut aallartinneqartoq Kommune Kujallermi atuarfeqarnermut siunnersorti Aviaja Simonsen oqarpoq. Ukiorpaalussuarni atuarfeqarfiit sineriak tamakkerlugu nalunngilara maluginiartaripput. Atuartut tamarmik tassinaatigut atuakkersornikkut tamatigut aamma arlaatigut akimmiffeqarsinnaasartut. Tassa taakku periarfissilluarniarumallugit taanna suliniutit aallartippoq. Atuartut tamarmik assigiinnginnamik, ilai assassorneq taanna pikkoriffiginerusarpaat, aamma taakkua periarfissaqartikkusupparput. Atuartut angajulliit quliniit 15-it tungaanut amerlassusillit ukioq siulleq taama misileraavigineqassapput. Siunissamilu 8. klassimi atuartut pisariaqartitsisut aamma periarfissinneqassallutik. Suliffeqarfiit maanna attavigineqaleruttorput. Suliffeqarfinnut ataqatigiissaarusut ataatsimeeqatigisarparput, pilersaarusiorluta ingerlavugut. Taava tassa suliffeqarfiit taakkua ungasinngitsumi nalunaaruteqassapput kikkut tigusisinnaanersut. Taava taakkua aamma suleqatigissavarput. Erhvervsklassimi ilinniartitsisut peqatigalugit. Atuartut sungiusaammik sulinerminni aningaasarsiassapput. Aningaasarsiaqartassapput praktikkernerminni. Takkutinngitsooraangamik aamma tassa akissarsianinngaanniit ilanngaanneqartassapput. Taakkua massakkut suliaralugit ingerlapparput. Suliniut ukiuni sisamani ingerlanneqareerpat nalilersorneqassaaq. Arlaatigut akimmiffimmi naammattuinikkut allannguilaarnissaq aamma periarfissaqarpoq. Taamaakkami tassa tulluarsaanavitsissaasoq taanna taassuma suliniutip ingerlanerani tulluarsartissaasoq atuartunullu pissutsinullu. Tasersuup Atuarfiani atuartut maanna 431-upput ilinniartitsisut 51-iullutik. Tassuugu silassamik ilimasaarut takutinneqassaaq, aqagu tamaanngaanniit nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.